Muy poco, vale. Mírame aquí. Dóblame la cara más. La cara alegre. Así, así ya lo está muy bien, así, así. ¿Has escuchado así, Manuel? Eso es. Sí. Ponemos los cuatro ahí. Arriba. Ahí, ahí abajo. Manolo, vete ahí. Claro, yo me pondré detrás. Mira, sé que vas a decir que no pueden retirar, pero no tienen medio a él. Ya me lo he probado en mi casa. Me ha quedado grande, esta vez feliz. ¿Por qué? El cuerpo. Pero que no sé qué la cuerpo, es que no sé si te lo he dicho. Ponte derecha. Derecha, sí que no. Llama a Javier. Pero si son ese, hola. Hagamos una foto con ellos. Ya me ha prestado la manga, niña. ¿Has visto qué flores más bonitas? ¿Sí? Venga, vente para acá ya. Venga, ahora la termina, venga. Vente aquí. Vente aquí. De la misma mano de la manita. Vente aquí. Exactamente. No agarra para atrás. Sonríete. Con la boca abierta. Baja la cara un poco. Ahora sí está muy bien la mirada esto, ¿eh? No te muevas. Vale. Mira, tírate un poquito más para mí. Ahora. No tanto, menos. Así. Mírala allí, míralo ahí. A ver. Sí. No. A ver, sí, mírame a mí. Mira. Dobla un poquito más la cara para mí. Arriba la cara. Ahora. ¿Más? ¿Arriba? Ahora, ríete un poquito. Así, ríete más, más. Ahora. Haz una mirando al ramo. Ponte mirando al ramo. Así. Mira, mi querido, otro compañero. No, que conforme esto. Sí, ahora. Así. Retírate un poquito, papá. Estás echado hacia atrás, ¿eh? Así que no. Ahora, baja la cara. Retírate un poquito. Así, ahora. Retírate más, papá. Venga, baja la cara. Echa hacia adelante el cuerpo. Así. Ahora está bien. Venga, ponerse ahí con el alcalde de la cinta. Ya resoplas. Ya resoplas. Pero Ana, ven un momento. Mira, no vamos. Ana, pues la ya. A ver, ahí. Mira para ti, ¿quién es? A ver, mirar aquí. Baja la cara un poco, ahora sí. No os mováis, ¿eh? Así. Thank you.
vale. La juventud es muy hermosa.
señor alcalde, autoridades provinciales y locales. Muy buenas noches. Bienvenidos a la celebración de la 18ª edición de la Fiesta de las Letras Camelloso 1988, tratando de levantar el arma de su arte para disparar esas balas de poesía que se dirigen hacia el corazón de toda la gente. En esta noche de fiesta vamos a comenzar dando lectura al resultado del fallo del jurado del certamen, es decir, al arte. En la ciudad de Tomelloso, a 8 de agosto de 1988, se reúnen don Eladio Caballero López, don Félix Grande Lara, don José López Martínez, don Valentín Arteaga Sánchez Grijaldo, don Tomás Casero Becerra, don José Manuel Ruiz Gutiérrez y, en representación del excelentísimo ayuntamiento, don Eusebio Jiménez Huertas, actuando como secretario, don Andrés Naranjo Molle. Siendo las 21 horas 30 minutos, se dio comienzo a la reunión, haciéndose constar por el señor secretario que se habían recibido 355 trabajos. Por los señores expresados, miembros del jurado calificador, se manifestó haber dado lectura a todos los trabajos presentados. A continuación, y tras deliberación, se acordó conceder el premio de narraciones Félix Grande, tema quinto, dotado con medalla, diploma y 60.000 pesetas, al cuento titulado Yo fumador, me confieso, siendo su autor don Francisco José López Arribas. Seguidamente se procedió a fallar los trabajos obstantes al tema cuarto, premio local de poesía Ángel López Martínez, dotado con medalla, diploma y 60.000 pesetas. Fue concedido por unanimidad al poema presentado bajo el lema Idilio muerto, titulado También de nuestra herida brotará la luz, donde resultó ser autor don Manuel Moreno Díaz. Examinados los trabajos presentados al tema tercero, premio de poesía Eladio Caballero, dotado con medalla, diploma y 85.000 pesetas, tras amplia deliberación, se acordó concederlo al presentado bajo el lema Aniversario, titulado La mancha y un amigo, del que abierta la plica correspondiente, resultó ser autor don Jacobo Meléndez. Posteriormente se procedió a examinar los trabajos seleccionados para el tema segundo, premio de narraciones Francisco García Pavón, dotado con medalla conmemorativa, diploma y 100.000 pesetas. Fue concedido por unanimidad al presentado bajo el lema A. Mara, titulado La memoria del león en invierno. Y nos quedamos ante este pórtico de Santiago, viviendo una amistad. Y es lo que me hace a mí, después de mucho tiempo, a haber deseado ser un niño con Eladio, haber hecho novillos, haber corrido por estos campos. ¿Cuánto derecho Eladio, como albino que no pudo cruzar por nuestra pena, le han quitado a laurel de la amistad, en la que el roce hubiera sido bueno, celebración del aire, consuelo del cansancio torcaz de hacerse hombres? Que pronto los guijarros cordiales del domingo supieron a tu paso que la vida hacíase calor con tu palabra, amanecía nimbo de sombras o espones, gala ritual de la belleza en lumbre. Subirse a los oteros de tu voz era tocar el sol de la ternura, encarabarse al halo sororo de la luz, varar en la caleta común de tu alegría. Y tan grandón Eladio, tan rotundo, que el cuenco de tus manos muy grande le venía al aire. Se los pondría el sol ahora ante el románico latido de Carrión de los Condes, tan hondo en la liturgia del envés del tiempo, y no por eso arrumbarían tus ojos el asombro, la magia pajarera de hablar con el dolor artesanal del pórtico vencido de Santiago, ser desde la piedra apóstol de la palabra, padre toral de la aventura. Que tejedora alada urdía en el tapiz votivo de la vida hebras de sombra y luz, hacía de la ausencia un sueño irrepetible de colores. Todo ha de ser abrazo ocasional, escrinio de ternura, pequeñez de encuentro que el azar dispone. Voy a darle la vuelta a los pucheros del corazón, a escardar mientras tanto la viña del deseo y a ponerle vertederas al alma, al gozo fiel de habernos sido Eladios, quiero decirte, niños,
allá por Tomelloso, pisar terrones agrios, atesorar jilgueros, salvarnos de la guerra sin nombre de la escuela y hacer novillos para ver los trenes que al sol de río Záncara dejaban halos de sueños sucesivos. ¿Será verdad que de mirar los trenes le quedan a tus ojos tantas nieblas? ¿Y que por serle fiel al horizonte en vilo de la mancha creció tanta llanura por tu frente? Prisionero en Madrid, acólito de bardas, repasas por las noches oficios pedernales, mimas tu soledad, vivir solos no es bueno, con guijos y paredes, baldosas infantiles, faenas naturales por las cercas de un tiempo motril y sin esquinas. Y así de ladio me has crecido en el fiel de la memoria, te has puesto caballero a tombos sobre la caña tosca del carrizo solemne del recuerdo pardal y momentáneo en el que pasas hombre de alegría, bueno de soledad o polen de ternura. Eladio, tú que nunca dejaste de ser niño, que todavía saltas lento de pies las parvas del orujo, la sed que dan los años, los columpios del miedo, dime, ¿qué han hecho de la vida los mayores? ¿Cómo han podido dejar el mosto aquel de la cordialidad tan tártalo, tan mocho de cantares? ¿Cómo puede la vida serle un niño Eladio tan zurdal, tan dolmen de la pena? Y no olvido, yo tampoco, porque el olvido es malo, la música rural de tu palabra, el fuego ruiseñol del horno de tus ojos torpes. ¿Dónde poner el adiós los deseos? ¿Qué lamparilla alzar para que brillen, muevan sin más a la oración de amor, clarifiquen la fe de la nostalgia inútil? Recordando aquel sol de tu mirada, frente a las piedras altas que fueron ya en derrota de Carrión de los Condes, he vuelto en esta tarde a estar contigo, mientras la soledad camina muda, deja su nieve rancia en el sendero y motrileros vamos los dos a esa tarea del vivir sin tasa, cúpulas de gozos infantiles, que es bueno Eladio no estar solo en la pesada habitación de la nostalgia. Marcelino García Velasco, premio de poesía José Antonio Torres, a quien le va a entregar el premio a nuestra reina de las fiestas 1988, Belén San Pedro. El estrecho Guadiana toma color de vena y arrastra juncos dormidos y hojas con mechones de cabello castaño. Los álamos del río son color cana, los chopos, repelones y las amapolas de los pastizales ya viejas forman lema Amara, autor, un autor de Tomelloso, Pablo Ramírez Perona. Despertaba con amaneceres largos y dolorosos, con sueños en los que Solimán recorría el mundo desbarbando vírgenes mientras Albinoni resucitaba entre los dedos blancos de Rostropovich. Era otra vez el verano y tú te ponías un vestido blanco de lino y almendro asesinado, abotonado de fulgor por detrás como una guillotina que iba cuchillándote la espalda y dejaba orificios blancos por donde huía tu carne morena. Entonces yo te espiaba desde la rendija voraz de la puerta de mi cuarto, cuando salías cada mañana de tu habitación, adornándote la cabellera ahuecada en los hombros, desconcertada aún por un río de fantasmas desbordado en la eterna pesadilla. Derrumbabas el alquitabre de tus sueños para aplastar la larva del deseo de tío Solimán.
Recuerdo que te miraba en la mesa. El beso y los buenos días a la abuela. Tus ojos preñados de noches nunca descifradas. Tu sonolencia provocadora, llena de tantas claves imposibles. Al final, volvías a subir rápidamente las escaleras, llevada por una danza de tiempo más que de movimiento. Y yo te miraba desde el recuerdo y el olvido, desde la curiosidad y el deseo, sin comprender muy bien por qué te detenías en el último escalón y me sonreías y todo el aire de la casa se colgaba del hilo inmóvil de tu carne oscura perfumada. No sé qué odisea de desvanes y florestas iniciamos de espaldas a la abuela, acompasados a la música panteísta del verano como metrónomos de Vivaldi, amor. Yo descubría tu mano ardiendo y cuidada rozándome con cualquier pretexto en la mesa. Tú me sorprendías en un beso fugaz de buenas noches que casi rozaba tus labios. Casi pespunteaba tu boca cuajada en los telares de la melancolía. En la penumbra, el beso quedaba sumergido en el bordado de tus labios, en el oscuro y el rosa. Se improvisaban solos, encapsulados, bellos y metafóricos, durante la noche. Yo presentía el cambio cada crepúsculo. Adivinaba que aquellos labios que casi había besado ya no serían los mismos a la mañana siguiente, que tenían orogénesis propia y por eso eran un bosquejo irrepetible y a la vez perpetuo de renacimiento amazónico, como el de Venus, de reconversión de labios en huecos y de huecos en labios, demudados noche tras noche. Yo te amaría a partir de entonces, lo recuerdo, como una dríade descortezada a punta de navaja, apuñalada en todos los corazones que había ido abandonando por los árboles del parque, y tú me esparcirías en los sueños aprisionados, sincronizados a medio segundo de la libertad. Tus sueños siempre cruzados de claves, simbolismos, fetiches y alminares misteriosos se continuaban en el altillo, arrinconados los dos junto al baúl que olía a membrillos y a lilas, tu cabeza en mi pecho compartiendo un secreto a voces, un mutuo sueño que se acercaba infinitamente a la realidad sin llegar a tocarla. Conversábamos sin mirarnos directamente a los ojos, ¿te acuerdas? Todavía sin curiosidad por saber las dimensiones del otro, la magnitud real de lo prohibido. Me tomabas de la mano y te detenías largos momentos a observarla mientras yo miraba las tuyas. Me decías que debíamos tener mucho cuidado con la abuela, que creías que sospechaba algo, que me amabas, pero lo nuestro era un amor a la intemperie. Escuchándote me sentía tu creación quieta, tu pretexto útil o inútil para amarme, una cosa pasiva emanada de tu desesperación. Aquellas tardes, tomados de la mano en el desván, trabajábamos en mi excavación, en la extracción delicada y concienzuda de la piedra volcánica o sima que era mi adolescencia, rebajando con mucho cuidado hasta encontrar la superficie pulimentada de deidad remota que esperaba comunicar cosas al presente. Asistías a mi nacimiento que parecía un rescate, al génesis de mi cuerpo que era el éxodo del tuyo. Aquel día, probablemente en las postrimerías del verano que había sido un siglo de 3 meses, la luna cuarto creciente acechaba tras el horizonte. Subí al desván llevando ahogado en el pecho el pecado sagrado de nuestra relación. Me esperabas arriba, entre tus linos, con un peinado distinto de revista de modas, más sofisticado, en el que yo buscaba a la mujer devoradora que pretendía ser y solo encontraba a la mujer madura asustada por la descomunal sombra de tío Solimán. Aquella tarde, la soledad buscaba argumentos en nuestro refugio. El silencio jugaba a inventar tristeza en tu cuerpo. La oscuridad esbozaba lentas luces en tus ojos. Nada más entrar, te acercaste con premeditación y me condecoraste con la cadenilla de oro que llevabas siempre colgando del cuello, a la que yo seguía a veces hasta verla hundirse entre tus senos. Después me diste un beso aéreo y húmedo en los labios, el primero, ligero y elaborado, que quedó estremeciéndose al final, desbaratado por el nerviosismo, como convertido súbitamente en pájaro entre las dos bocas. Me soltaste las sienes para escapar, quise abrazarte, pero mis brazos solo encontraron una silueta que bajaba las escaleras rápidamente y me gritaba te quiero entre risas. ¿Qué eres, tía Mara? ¿Un estrépito de huida? La partida, Mara, la llamada de Solimán, aquel telegrama de pequeños deseos que reemplazaban a mis grandes razones. Te ibas como un epílogo, pero volverías, porque ya eras el colofón donde las historias de amor acaban irredentas, donde la historia se encalla, vuelve a arreglarse y el amor endurecido se atrabanca en los albañales de la espera. Hubo una despedida de días, una coagulación lenta de tus aromas en el altillo, envueltos en mis besos de león acorralado. Viví el consumirse paulatino de tu rastro en los cajones,
de tus ropas en armarios, el borrarse todo tu paso por la casa, sin dejar ni una pista. El invierno es un soplo helado, no te preocupes, León. Volveré. Me lo dijiste por última vez en el altillo, donde, de nuevo, los membrillos y las lilas dieron a tus manos un sabor agreste, como de muchacha de campo. A tu cuerpo una salpicadura de sal marina, y a mí me gustó conservar aquellos olores tuyos durante todo el invierno. También me dijiste algo de teléfonos, cartas, de la vuelta. Y después me abrazaste y besaste ritualmente, o yo lo entendí como un rito, ciñéndote mucho a mí, como convirtiendo en realidad un viejo sueño, por fin. Espérame, y te fuiste. Fui haciendo recuento de los símbolos, introduciendo fetiches en botellas y frascos para su conservación. Toda una tarde de sentada frente a ti, que no era sino un tótem de encajes y cenefas, mientras las cucarachas deglutían los zócalos del desván como un pueblo bárbaro. Velé lo tardío de las tardes, como una última guardia de fantasmas, hasta asesinar las sombras alargadas, los torsos y sórceles de la memoria de nuestros cuerpos, y así borrar todo el recuerdo, toda la vida, quizá con algún oscuro objeto de supervivencia. Voy despreciándote en noches sucesivas mientras te acaricio, mar a organigrama, mar a ave fría, enfundados los dos en el jadeo distante del trigo maduro que nunca poseí. Tu cuerpo perece en el derrumbamiento de las noches. Él mismo es un derrumbamiento de sábanas, un sedimento cálido que destruye en las horas frías de la alborada. Voy apartando nieve de glaciares trenzados que nacen entre tus hombros y te recorren de espalda abajo hasta trocearse en icebergs sobre los almohadones. Compruebo cómo el limbo se ajusta a tus contornos como el agua a una jarra y resuena en una dulce arritmia. Entonces, eres una mujer desvaída por momentos, dudosamente informe, levemente itinerante. El limbo debería acceder al mundo a través de tu cuerpo, pero se queda en ti, desordenado y frío. ¿Tenía tu viaje algún fondo de travesía? Te lo pregunté cuando te ibas. ¿Tiene tu viaje algún fondo de travesía? No sé lo que contestaste, lo que insinuaste. Permaneciste callada hasta el último momento, traspasada de palabras aisladas, de nombres que eran más que nombres. Últimamente la abuela habla de que Solimán anda tumbando negras y guacamayos en Copacabana. Allí está el fondo de tu travesía. Las cartas nos llegan a la casa del Cien Crucero, Baltimore, Washington, Bahía. Tiene tu viaje un fondo de reconquista de la libertad. Mientras, voy mordiendo tu piel entre bocados de oscuridad, pues comienzas a ser una cosa rosada y madura entre el blanco desabrochado de las sábanas. La distancia nos ha acorralado en tu cuerpo y va deglutiéndonos y regurgitándonos cronométricamente sobre una cama sin límites. Días y noches de eucaristía lenta. Me adoso furtivamente a tu inmovilidad y es como si me metiera en la guarida de un animal dormido e invernase en él, o bajo el dosel sin costura de alguna virgen desmayada en una fiesta. Al final, todo va volándose hacia el rondís de tus labios, solo adivinados entre un aliento helado de bestia reencarnada que ojalá volviera. Nos llegan las últimas noticias tuyas, con una eternidad de retraso. Yo he tiritado tres inviernos. Mara, ya no vuelves. Un ingenio de caña de azúcar, explotado por Solimán, pone cerco de zafra infinita a tu vuelta. Lo imposible es tan fácil y seguro como lo absoluto. Para entonces, todos los objetos que evocaban tu cuerpo han ido atrofiándose como cosas vivas por rincones muertos, quedándose en lo quieto y lo apaisado. Oigo el silencio de tu cuerpo, que parece todo de silencio, desmenuzándose con los ruidos que desmenuzan el silencio, casi mediante fenómenos físicos, en un gran grito simultáneo en todo el universo que termina sepultado en ti, derribado de climas, demolido de meteorologías, tantas borrascas eternas ya entre Cuba y aquí, mientras te amo. También vas dragándome el silencio, si alguna vez estuvo envuelto en silencio, revolcados los dos en tus aromas transhumantes que escapan de ti como una bandada de aves de un lago, en tus pigmentos, en tu olor de animal preciado que muere en la captura. Tienes momentos de bajo relieve en agua, de perfil dibujado en un palimpsesto, donde se traslucen perfiles anteriores, borrado, regrabado, vuelto a prolicomar, repetido de nuevo en tres dimensiones, al que las caricias dan volumen estatuario, profundidad de danza, movimientos de rondo. Hay al final una devolución de cuerpos a sus dueños, Solimán maldito, que andan amándose en otro sitio, bajo la cama, como almas pesadas e informes, en el armario, en el alféizar de la ventana, en los fondos de café,
rescoldo entre los rescoldos de las chimeneas apagadas, tristes. Dejo estelas de saliva por la memoria de tu espalda, en tu cuello, donde los senos nacen del costado, en los párpados, los ojos. Allá donde se tiñen de ojos de león, donde fornican mil leones adolescentes, en tus pupilas estrechas y pardas que se han detenido en el frío. Pablo Ramírez Perón. Premio de Naciones Francisco García Perón. Belén, si eres tan amable, me entregará el premio a nuestra reina de las fiestas. Bueno, y ahora aprovechamos que hace fresquito para presentar el tema tercero. Premio de poesía Eladio Cabañero. Título, La Mancha y un amigo. Lema, Aniversario. Autor, andaluz de Córdoba, Jacobo Meléndez. La Mancha y un amigo, a la memoria de José Antonio Torres. Año 63, la tarde de septiembre, era fiesta y llamada en Tomelloso. Tu palabra vestida de ironía ondeaba en el aire fiel, nativo, y contabas tu viaje al extranjero, el gozo de las viñas de La Mancha, el buen precio que pone el corazón a la llanura, la presencia del vino, lo que vale un saludo de amigo cuando el mundo adquiere su color de agrio azabache. La Mancha por tu boca, entendida aquel día, claridades nunca intrusas en nupcias con la gleba, descubrían el mágico secreto que solo el sol conoce. Al fondo Eladio cedía sus palabras, heridoras del alma de La Mancha como forma más alta del amor. Cuánta sonrisa junto a la mesa aquella, cuántas horas revelando el misterio de una tierra por mí desconocida. Y luego, paso a paso, al hilo de los años, buen alumno me sentí de la anchura. La noche de La Mancha, amable sortilegio sobre calles y campos, ínsula de la luna sobre el trigo y la viña, llameante esplendor cuando el tiempo se enjoya, preámbulo delgado del rocío, con el tímido escarlata de una aurora sensible, y gallos, sin hastío de su labor monótona, proclaman el alba sobre siembras y rastrojos. La tierra ensimismada, matriz de eternidad, vientre rotundo, entendía que el silbido de las heces de sed y soledad sobre los llanos, mientras llega de pronto alucinante un cósmico temblor de hechicería. Se colmaba la copa de la altura con un rojo licor que allá en el cielo tiene también seudónimo de ocaso. Cuando el sol, como un creso arruinado que enseña su cansancio, se echa a morir en patria de la espiga y esa antorcha en el monte. Gozo del caminante de otras horas, con ruta de esperanza bien querida. Año 63, la tarde de septiembre, prendida, José Antonio, de tu verbo, era cátedra abierta a un corazón intruso, el mío, que buscaba razón para el latido en las raíces que dan fe de la vida y la aventura. Vuelvo al asombro triste de otro día, cuando estaba tu nombre contenido en las letras de una esquela imprevista. La funérea noticia fue fin de aquel encuentro de otro tiempo y el ayer resucita anunciando una pena. Y el recuerdo regresa a la ocasión primera, cuando hablabas, hablabas, y hoy, bodas de plata con tu memoria, José Antonio, te doy gracias, amigo, por tu lección de entonces, por el prólogo ardiente que pusiste a mis propios senderos en La Mancha.
Belén, cuando quieras. Belén, la vamos a hacer trabajar esta noche mucho, ¿eh? Recibe el premio de la Reina de las Fiestas 1988. Te amo con un amor inalterable, mientras tantos amores humanos no son más que espejismos. Te consagro un amor puro y sin mácula. En mis entrañas está visible y grabado y escrito tu cariño. Si en mi espíritu hubiese otra cosa que tú, la arrancaría y desgarraría con mis propias manos. No quiero otra cosa de ti que amor. Fuera de él, no te pido nada. Si lo consigo, la tierra entera y la humanidad serán para mí como motas de polvo y los habitantes de este país, insectos. Premio local de poesía Ángel López Martínez. Título, también de nuestra herida brotará la luz. Lema, idilio muerto. Autor, Manuel Moreno Díaz. Antes de la lectura del poema, quiero hacer una breve introducción con una cita de César Vallejo, de su poema titulado Idilio muerto, que fue precisamente el lema que escogí para mi poema. Dice así: ¿dónde estarán sus manos que en actitud contrita planchaban en las tardes blancuras por venir? Ahora, en esta lluvia que me quita las ganas de vivir. Te hubiera ofrecido el mar, muchacha, en el que espejaras tus ojos infinitos, manantial de ceniza iluminada, estanques de silencio estremecido, árbol de sueños, islas derramadas. Tu mirada fecundará la tumba donde mi sangre desemboque ciega, germinará mi sombra en tus manos, encendidas ramas de ternura, la espuma de mis besos estallados, heridos pétalos de cal y lumbre. Mi corazón unido a las estrellas derramará su dicha por las tumbas, ebrio de luz y horizontes. Oh muchacha a la que ofrendar mis venas, sembraría mis ojos en tu sangre. Tu vientre se abriría con hondura de abismo en que enterrar mis manos y el oscuro fermento de mis sueños. A mis ojos de tierra enamorada emergen los caminos que llegan al ocaso, las estrellas sepultas en la sangre, la luz que bautizó nuestras pupilas, los ríos que dejaron en el alma fecundos rastros de dolor y herida, la hierba que crecía en nuestros ojos, los que lloraron por primera vez, aquella hierba que crecía como el olvido y dejó nuestras manos vacías para siempre. Te buscaré en el mar coronada de espumas y fanales, en los umbrales del gozo, en las vísperas del prodigio, en los lentos atardeceres del otoño, donde el hombre se abrace a su dolor, al arañazo de la luz primera, y el corazón recoja su cosecha de tumbas y de olvido. También de nuestra herida brotará la luz, la nieve, los relámpagos, las islas. Enterraremos nuestros sueños en silencio, aunque solo una tumba nos espere y la luz de tus ojos estalle en amapolas, y tus manos arañen el musgo de los siglos, aunque solo el crepúsculo descienda hasta la misma tierra de mi llanto y un rumor de volcanes desolados sepulte nuestros huesos, nuestros gritos en el oscuro vientre del vacío. Es Manuel Moreno Díaz, al que pedimos ese fuerte aplauso. Premio Ángel López Martínez. A Matías Belén. A recibir el premio de la guapa. El premio a través de la guapa. Buenas noches. No sé si saldremos esta tarde o qué haremos. Hace un oraje raro para la época del año en que estamos. Sí, es un comienzo de verano extraño. No recuerdo ningún igual. Seguramente mi padre me diría ahora, pues el abuelo me dijo que durante la recogida de la remolacha del año tal, no pudieron salir de la casa porque cayó más de una cuarta de nieve, digo, de granizo. Con que no te extrañe. Me extraño no, el clima no es el apropiado para esta estación. Esta mañana amaneció lloviendo y así ha estado toda la mañana, aunque ahora voy a echarme un cigarro.
Aunque ahora por la tarde se ha arreglado el tiempo, hace sol, pero no sé, tal vez haga frío con la lluvia caída, aun habiendo sol. No me apetece salir esta tarde, Ana. No sé, ya veremos más tarde. ¿Dónde habré dejado mi mechero? Ana, ¿has visto tú mi mechero? No. ¿Y no sabes dónde puede estar? Bueno, ya vale. Ana no fuma. Siempre está conmigo igual, que vaya pestuza a tabaco, que siempre manchando con la ceniza, que gasto dinero para morirme antes, y así. Yo creo que es neurótica, o que tiene algo de neurótica, porque una noche que me quedé viendo cerca de las estrellas, jugaba en los Detroit y no recuerdo a los otros, con la puerta de la alcoba en que ella dormía y la puerta de la salita de la televisión cerradas, decía, ah, y con mi ventana abierta, decía que se estaba ahogando con el humo, que se estaba ahogando, regular. Aquí está el mechero. ¿Quién lo habrá dejado debajo de la tele? Los críos, seguro. Yo no sé a qué jugarán estos niños de ahora, que hasta te quitan el encendedor. Los niños de ahora es que no saben jugar si les quitas estos trastos. Los opiáceos culturales. Esto lo he leído en el libro de Fromm, Psicoanálisis de la sociedad contemporánea. Son muy distintos a cómo éramos nosotros. Que es lo que siempre se dice, pero, joder, si es verdad. Por fin enciendo el cigarro. Otro poco y se me van las ganas de fumármelo. Pero ya está, sí, ya está. Ya está ahí el mozo viejo ese a buscar a su novia. Es una pareja graciosa. Dicen que la época de enamorarse es la de la juventud, la de la adolescencia. Pero no es cierto. Cuando llega el amor y te enamoras, es cuando de veras te encuentras bien. Y no tiene por qué ser en la juventud. Yo diría que ese pasó una adolescencia agria por no comerse una rosca, o si se la comió, porque no encontró una novia con la que poder confiar sus pesares y sus miedos. Yo tenía muchos, por eso empecé a fumar. Y sus alegrías también. ¿Se la dará o no se la dará? A ver, se la dio. Le ha vuelto a dar la palmada en el culo y ella ha hecho como si no le agradase volviéndose hacia él, con la mano en alto. Pero su sonrisa en realidad concede. Al volver a la esquina, el tío lanza su mano abierta como una garra al trasero y le asiste un golpe firme y delicado justo en el centro, en el canal. Todavía rezuma en inocencia ese par de dos. En mi caso, en el nuestro de Ana y mío, ya no es igual. Aunque lo haga, ya no es lo mismo. Los Portland, sí, ese era el otro equipo al que vi jugar aquella noche. Ya sabían a qué estoy fumando. Lo noto porque la oigo discutir sola mientras hace las cosas en la cocina. Mi mujer y yo nos llevamos muy bien en casi todos los aspectos. De política nunca hablamos. De fútbol ella no entiende. Yo de costura y de confección tampoco. De mi trabajo no hablo jamás. En fin, solo en una cosa no transige. En el tabaco. O mejor dicho, en el que la gente fume y en especial fume yo. Llegados a este punto, cotidiano, surge la guerra, el conflicto. Claro está, también cotidiano. Su lucha es tenaz. Usa dos tácticas distintas según sea el campo de batalla, es decir, el entorno en que se encuentre. La primera táctica es la de la lucha fría, elegante, irónica. Es la que utiliza cuando estamos con los amigos o con la familia. No solo me da patadas por debajo de la mesa cuando fumo un cigarro o acepto alguno de un amigo. Sabe atacarme de forma más sutil. Me lanza indirectas. Palabras fuera de contexto que solo ella y yo entendemos porque su sentido está en una conversación anterior nuestra y a solas. O bien dice chistes, que en realidad no lo son, acerca de mí. En forma de chiste lo toman los demás y en forma de chiste me lo recuerdan los demás. Sí, es muy sutil. Juega conmigo porque hasta yo me tengo que reír para disimular. Siempre que me lo vuelven a comentar he de poner cara de gracia. Sí, es que mi mujer tiene un gran sentido del humor. Leche, pues tiene suerte de tener una mujer así, con humor y que comprenda. Mi suegra también juega su papel, sin sutilezas. La segunda estrategia no tiene ninguna estructura especial, es simplemente la guerra abierta sin cuartel. Ana sabe mantener muy bien encendido el fuego, no haya fatiga, no descansa. Me hostiga hasta que por fin apago el cigarro. Otras veces, cuando decido que soy yo el que lleva los pantalones en la casa, me fumo el cigarro. Porque me da la gana. Porque me sale de ahí, vaya. Pero estas son las menos de las veces, sobre todo en invierno, porque cuando tomo esta decisión me toca irme a fumar a la terraza. Yo sé que Ana lleva razón en cuanto a lo perjudicial del tabaco. Ni siquiera yo sé por qué fumo. Toso y hasta me pone mal cuerpo, pero no puedo dejarlo. Aunque lo estoy intentando. El que estoy fumando ahora es el sexto de hoy. Llevo la cuenta. Son pocos, al menos para una persona que como yo fumase antes entre 20 y 25 pitillos diarios. Todavía no ha terminado el día, pero no creo que fume más de 7 cigarros. Eso está bien. A Ana le alegrará saberlo, saber que fumo menos. Le alegrará tanto como saber que fumaba yo cuando nos conocimos y nos enamoramos.
La verdad es que yo por entonces fumaba poco, menos que ahora. Yo tenía 16 años o uno más. Había empezado a fumar antes, pero lo dejé. Fumar y masturbarme a la vez eran, según me habían enseñado, dos vicios malsanos, así que dejé de fumar. Pero cuando la conocí, volví otra vez a fumar. Por ella y por nerviosismo, con un cigarro entre los dedos me tranquilizaba, o al menos eso creía. Aparecíame yo ante Ana como más hombre cuando fumaba. Me daba cuenta porque se colocaba a mi lado y hablaba con los demás con placer, con cara de comprensión, de importante. Se reía a carcajadas de cualquier tontería sin gracia. Luego me miraba tiernamente a los ojos, con la cara resplandeciente. Sucumbía ante sus gestos y por no ponerme colorado dejaba salir una sonrisa. Qué guapa era. Cuando definitivamente supe que le gustaba verme fumar, fue cuando me regaló un mechero como regalo de cumpleaños. Es para cuando fume, dije a mis padres cuando me lo encontraron, porque no sabían que yo salía ya con Ana. Sí, a ver si es que fumas ya. Bueno, no sé que haya que sacar la correa. Los resultados con la educación de mi padre debieron ser el orgullo de mis abuelos, aunque ortológicamente deje, seguramente mi ortología también, algo que desear. La vez en que empecé a fumar, aquella en que luego lo dejé, eran muchas cosas las que me mantenían unido al cigarro. Por entonces yo no lo sabía, pero ahora sé por lo que era. Tal vez porque lo echo de menos. Lo hacíamos a escondidas. Comprábamos el paquete a escondidas. El dinero lo poníamos entre todos. Íbamos de camino al estanco nerviosos. Bromeábamos y reíamos casi sin ganas. Recuerdo que las primeras veces me daban muchas ganas de mear. Cuando llegábamos a la puerta del estanco había que sortear quién entraba a pedirlo. Bueno, hablo yo, decía el agraciado, pero tenéis que entrar alguno conmigo. La hija del estanquero sí que era guapa. Una tarde, a la hora de cerrar el estanco, la seguimos. Se fue con su novio a las afueras, algunos edificios en obras. Se besaron largo rato y luego se tumbaron sobre un montón de arena. Nosotros estábamos tras un montón de rasillas, expectantes y nerviosos. Más nerviosos que cuando comprábamos el tabaco. Qué cosas vivimos aquella tarde. Algunos ni nos las imaginábamos. Qué sensación tan extraña. Era una especie de comezón de hormigueo que producía placer. Deleite. Ninguno lo decía, pero al volver a comprar y ver a la estanquera, tan guapa, tan fresca, tan voluptuosa, nos daba una vergüenza terrible mirarla a la cara. Te daba el tabaco o los chicles, con esa sonrisa, y el cambio llegaba envuelto en unas manos. Al salir del estanco, sonrojados, nos reíamos. Anda, que si se lo dijéramos... Y se lo dijimos. Qué bien te lo pasaste el jueves en el montón de arena de la obra, ¿eh? Todo muy deprisa y sin mirarla. Luego nos arrepentimos de hacerlo porque... Tras poner cara de contrariada, comenzó a llorar, sin hacer ruido. Y llorando, como era tan bonita, nos dio mucha pena. Solo volvíamos a ir al estanco cuando estaba su padre, y al chico que se lo dijo, elegido a suerte, como siempre, estuvimos sin hablarle una temporada. Los cigarros que nos sobraban de una tarde los escondíamos en la casa de alguno de nosotros, cada día en una casa distinta, hasta que pillaron a Enrique. Pobrecillo, sus padres también eran ejemplo de rectitud. Así pues, decidimos, aprendiendo del error, guardar nuestra mercancía sobrante en un lugar seguro y que todos conociésemos. Lo escondimos la hora hasta la que seguimos a la estanquera y a su novio. Y pensar que yo tuve que esconder el encendedor debajo de la televisión, no porque nadie fuese a pegarme, sino porque Ana dijo que si lo encontraba lo tiraría a la basura. Daba gusto hacer las cosas escondidas, pero eso no era nada si no lo hacías con los amigos. Aunque yo dejé de fumar, seguía acompañando a los demás a comprar. Ya no fumaba, pero seguía participando en la acción unida y secreta. Nuestra acción secreta. Secreta hasta la muerte era nuestro lema. Y así lo mantuvimos en la muerte de Pablo Enrique. No el Enrique que pillaron con el tabaco. Este era otro. Mi mejor amigo. En una tarde maravillosa de sol, que más parecía esa para dar vida, Pablo Enrique murió. Lo atropelló un coche. Si el jueves aquel no hubiésemos seguido a la estanquera, a la hermosa estanquera, tal vez el amor estaría vivo. La muerte llega a veces con los tintes más bonitos de la vida. Tal vez la muerte se ciega, o solamente insensible. Pablo Enrique vive junto a mi casa. Su padre oficinista, muy algonquín, me recordaba que trabajaba para el viejo avaro de Canción de Navidad de Dickens, de Wilde. No sé, a veces los confundo, pero creo que es el primero. Nos queríamos mucho. Pablo y yo siempre estábamos juntos, desde niños. Cuando murió, y hasta que vino Ana, pasé una mala racha. La tarde de su accidente, como todas las tardes, monótonamente, con esa monotonía que adormece, que entra en tu carne y en tus huesos y que desde ellos te hace feliz. Había acabado de merendar cuando fui a llamarle. Él también merendaba antes de irse por la tarde.
Su madre le encargó un recado al que Pablo no quiso ir, pues de haberlo hecho nos había ocupado toda la tarde y en esta precisamente le tocaba a él comprar. Así pues, nos fuimos dejando a su madre enfadada. Además, por fin íbamos a cambiar de marca. El novio de Juli, así se llamaba la estanquera, estaba allí hablando con el padre y Pablo Enrique se puso muy nervioso. Fue al estanco solo. Aunque no teníamos jefe, Pablo era de los que demostraba tener más iniciativa. Salió riendo, hizo un gesto de victoria con el paquete en la mano y nosotros, desde la otra parte de la plaza, comenzamos a aplaudirle y a silbarle. Cuando Pablo se disponía a cruzar la plaza, salió el novio gritándole, diciéndole con cara de broma que se esperase ahí por su bien. Nuestro amigo, viendo que no pasaban coches y temiéndose lo peor, corrió para cruzar la plaza. En su mitad, en medio de su destino, en que un paso más o un paso menos le había valido para su salvación, fue atropellado. Un coche que no existía entró por una calle estrechita y de dirección única a la plaza y frustró un anhelo, nuestro secreto anhelo. Nadie en la otra punta del pueblo o en otro pueblo habría adivinado con ese sol risueño y el canturreo de los pájaros o apostado al que sucediese una muerte. Un golpe, un grito, ambos terribles y la frontera se pasa, a solas, sin mostrarse a nadie. Fuimos corriendo y gimiendo hacia él. En el suelo todo era sangre y rostro. Rostro de horror y de incomprensión, con los ojos muy abiertos mirando por encima de nosotros. Al infinito. Sangre, horror, infinitud. El novio se nos acercó. Estaba muy nervioso. ¿Le pasaba algo? Son las vueltas. Se las dejó olvidadas. Ya no me acuerdo del recado que nos mandó su madre. Pasé varios días llorando y con el nerviosismo volví a fumar. Mi padre me sorprendió y mientras me golpeaba me echó en cara la muerte de mi amigo. Por golfo, como tú. No recuerdo dónde habrá ido a parar el encendedor que me regaló Ana. No tengo ganas de salir, Ana. De verdad. Prefiero que nos quedemos en casa. Hemos llegado al Ecuador de esta fiesta de las letras que alcanza su 38ª edición. Y yo creo que después de haber oído las narraciones, los poemas, de estos autores que han llegado, unos más jóvenes, otros más hechos, yo creo que tanto Marcelino García Velasco, Pablo Ramírez Perona, Jacobo Meléndez, Manuel Moreno Díaz y nuestro último invitado, Francisco José López Arriba, merecen, antes que nada, el aplauso de todo el teatro que está aquí, porque ellos nos han dado, creo que lo mejor que tienen. Y nos va llegando la hora del mantenedor, en este caso, de los mantenedores. Las cosas están mejor en Milán. Las cosas van mucho mejor en Milán. Mi aventura se ha endulzado. Conocí a una muchacha y a un poeta. Uno de ellos estaba muerto y uno de ellos estaba vivo. El poeta era de Perú y la muchacha era médico. Ella estaba tomando antibióticos. Jamás la olvidaré. Me llevó a una oscura iglesia consagrada a María. Larga vida a los caballos y a los cirios. El poeta me devolvió mi espíritu que había perdido en la oración. Él era un gran hombre salido de la guerra civil. Dijo que su muerte estaba en mis manos, porque yo era el siguiente en explicar la debilidad del amor. El poeta era César Vallejo. Señoras y señores, tengo el honor de presentarles en el aniversario de su muerte, a través de los textos de César Vallejo, a José María Arcos y a Félix Grande.